Sapa, Pilipinas at tuyan dagiti kang runa na damdamag dito'y PTV Cordillera. Dito'y Baguio City, Kailian, marikrik-nan, tinalamak kapanawan, gapoy ti Northeast Monsoon, wino amihan, nabalakadan mo't dagiti umili ti sakit at posible nga itunta ito'y report manipod kini Dante Gito. Ubing, agtutubo wenno na taingan. Jacket is life. Iti Baguio City, oray sa dinno ka nga agtalyaw, sigurado nga ado dagiti malamlamin gapoy tinalamak kapuloy ti angin. Sumagmamano alawas gaminan na nababati temperatura iti syudad. Nangaton ti singising ti init, ngem kaadwan kadagiti adda ditoy Burnham Park, nakasuot lata ti jacket, balabal ken bonnet, pangkontra iti lamak. Ti daytoy a pamilya manipod pay Bulacan, enjoy iti nalamak a klima. Ngem ni Manong Carlos, naka-jacket pilot ta. Oo, kahit malayo at puyat, enjoy naman. Mataas ang sikat ng araw, malamig pa rin. At presko, hindi ka ganong maiinitan. Nakita mo, naka-jacket pa ako. Uray dagiti taga Baguio, mariknadan ti kinalamak ti panawen. Mas malamig na po siya kumpara last year, December. Kapag morning talaga rin, malamig din talaga. Sigun iti Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration wenno Pag-asa, ti Northeast Monsoon wenno amihan ti mangituntunda iti nalamak kapanawen ng runa iti Northern and Central Luzon. Ang binibigay talaga nito ay sa cold air, ano? Kaya ine-expect natin na magpipik tayo di sa February. So yun yung ine-expect natin na peak ng ating lowest temperature. Kasi sa ating history, February yung pinakamalamig na nararanasan natin. But sometimes mayroon din may January din na mas mababa. Iti datos ti Pag-asa, dumanon iti 6.3 degrees Celsius ti kababaan na temperatura iti Baguio City, ana ilista iti tawen 1961. Ita atawan 12.8 degrees Celsius pailaan ti nailista a kababaan na temperatura. Kaya iti napalaba sa lawas, aga ayam iti 12.9 naging 13.2 degrees Celsius si temperatura iti syudad. Balbalakadan damet dagiti umili, kadagiti sakit a posible nga itunda tinalamak kapanawen. Ugalin natin uminom ng maligamgam na tubig. Yun ang number one na panlaban natin para at least hindi tayo, yung abrupt changes of temperature, medyo malabanan natin. Of course, magsuot lagi tayo ng jacket, pananggal ang salamin. Dante Gito, para iti Pagilian. By the way, Kailian, Pilipinas, 12.4 tinilista nga temperatura itangal daw. Iti sa baling nga damag, inaprobaran ng ti lokal a konseo ti Baguio ti may katloken pinal a panagbasa ti singasing ordinansa para iti panagbalin na regular ti Baguio Cosplay Festival. Nailana dito ordinansa ti opisyal apan nakaisayangkat ti Baguio Cosplay Festival iti Session Road tunggal Oktubre 31 amay rana iti obserbasyon iti Halloween. Itatawan mga iti festival into Oktubre 29 apakatampukan di tinagdudumang aktibidad kas iti cultural performances, parada, food stalls ken dumapay a family-oriented activities. Sigon kini Vice Mayor Faustino Loan, babaan iti institutionalization ti festibidad adada mapatibkar ti pakabigbigan ti Baguio City kas membro ti UNESCO's Creative Cities Network. Mapatibkar pa iti social development goals kada iti agtutubo. Binigbig na ti dumakdakkel a populasyon ti Baguio Cosplay Community kan iti nasingad a panagpagayam dagiti membro. Dakkel ti akam dagiti cosplayers iti panangawis kadagiti baro a cosplayers, artists, craftsmen, photographers, videographers, organizers ken enthusiasts. Kabayatan na manarimaan ti panagsagana ti gobyerno probinsyal para iti Ilocosur Festival 2024 amang ruginton January 28 aging February 18 kas panangrambang iti may kadwagasot kat innama founding anniversary iti nasa probinsya. May tampok manan ti kultura, tradisyon ken kanawidan ti Ilocosur. Agduduma pasalip ken aktibidad ti may sayangkat kas panangrambang iti 18 nga aldaw a selebrasyon. May sayangkat matlang ti motor racing, street dance and showdown competition, bangkarera ken dadumapay. Bueno, dagiti kang runa na damdamag dito PTV Cordillera, i-like, i-follow, ken ag-subscribe. Iti social media platforms ti PTV Cordillera, ti Facebook, TikTok, ken YouTube.
Para iti PTV Balita ngayon sa probinsya, siya ni Eddie Carta, Naimbag, Ngaldao.